La gente de Yaracuy, los bandolos. Mira cómo lo saca, mira cómo lo voy a jalar para acá, mira cómo lo voy a jalar con este bicho. ¿Estás asegurado? Voy para allá. Mira, mira nada más. Voy a sacar el pie. Yo te aviso, no lo prenséis tú, no lo prenséis. Yo te aviso cuando lo vas a jalar. Tranquilo. Saca tú, Rafa, párate tú. Jálalo. Jálalo. Mira cómo está, ve, mira. Mira. Toma, ahí tienes un palito atrás tuyo. Dale un palazo con esa mierda en la cabeza. Busque. De Yara